Tseem khawb tas zog lawm, tsis tau laib lawm. Khawb tsaug, khawb tas zog lawm. Kab taab khawb xwb tsam no. Khawb tau tsib txais tsib qho chaw nkaus lawm. Qhov no ces nkag puag pem qab zeb. Tuaj phaj lub qab zeb thib ob. Tuaj nkag lub qab zeb thib ob lawm. Lub qab zeb loj loj no ces peb txaug no ces nws mus li cas ces txaug caum qab li ntawd xwb ntag. Ua chaw thaiv no thiab. Nkawd txaug rau puag pem li no lawm. Liag seb puas pom, mam tsom sawv daws saib. Khawb ib hmo los khawb pom kiag lawm ne. Ywg, pom kiag lawm ntag. Nkawd khawb pom kiag ntawd lawm ne. Nrhiav qws zog los npaj ntaus xwb. Pom nyob pem no lawm. Haib li haib. Rauv taws nte xwb lauj, nej saib theem qab qhov peb rauv taws nte xwb lauj. Tig pob tw tuaj los. Khawb cuag ib pliag tuaj laib mas thau los lawm. Thau los lawm. Ib pliag tuaj laib na. Ua laj kab thaiv no tib si los thiaj ntaus yeej qhov no lawm, yog tawm pem los tsaug tawm hauv qhov tuaj mas ceev tas li lawm. Xav hais tias ntshe kawg pw zov ib hmo lawm xwb no. Mus muab maub txiav qws tim no los npaj ntaus xwb. Rauv taws nte no ces xav tias tau pw zov xwb no. Ua nyuj tig pob tw xwb los. Tig pob tw xwb tsis zoo ua tso ntawm koj. Txaug me ntsis ntxiv tso. Xav pom npaum no sib tw xauj. Npaj lauj los xwb. Ua cas muab kuv lub MP3 tuag los. Ua koob mas laim ntoom pem, tsheej mas nyoog pem. Tsheej tsheej pem. Tsawg tus, ib tug los. Muab aub tshem tso. Loj, muab pob zeb ko, pob zeb ko tshem tso. Hauv av thiab yom. Tig pob tw xwb. No zoo nkaus niag me me xwb thiab av los. Loj kawg, loj yom. Nqa hlau los hu tso. Pom tseeb kawg nkaus li os. Tib tug no. Loj dua niag no hmo. Lauj lawv kiag los. uas yeej yog cov thaub nplog laus txiv zej tswv zos, yeej yog neeg txwj neeg laus nyob rau hauv tag nrho. Lawv thiaj li nqua hu ntxov ntxov cov nplog tuaj ces lawv thiaj li tham qhia hais tias hnub no mas txwv ntuas na, tsis pub leej twg mus kov dej rau nram dej Nab Khoom nrad li na. Leej twg tseem mus kov thiab mas peb yeej tsis lav li na. Ho yog cov uas nyob sab tid tsis paub es hla los no mas peb kuj tsis pom qab hais li cas. Tiam sis yog leej twg nyob rau pem lub zos no mas txwv npluav tsis pub mus kov tus dej Nab Khoom nrad li ntag. Hnub no mas caiv ib hnub na. Thaum no cov nplog kuj los mus qhia rau Tuam Leej Kuab lawv tag thiab, thiab tus yawg nplog laus ntawd kuj qhia kiag nws tus npau suav, nws npau suav meej meej ntawd rau Tuam Leej Kuab lawv tag. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau nws tus tij laug Pov Thaws hais tias, Ub hlob, yog tias peb tos ntau hnub thiab ntshe peb yuav tos tsis tau, vim tias peb zaub mov noj los tsawg zuj zus, tej me nyuam los kuj sab sab kawg nkaus li, yuav maj maj mus kom txog.